E tuku ana te kāwanatanga i tētahi o ō tātou tūtanga whenua tāpui hei whakamātautauranga mā ngā umanga o tāwāhi mō te hinu me te kapuni. Ahakoa kāre tō tātou kāwanatanga i te tino mōhio mēnā rā he rawa kei taua tūtanga whenua rā e takoto mai ana. Kei te tino werohia hoki te Minita i ngā Take Pūngao a Simon Bridges mō tana whakaae kia maiorotia he whenua nō Te Papa Atawhai i Te Tai o Poutini. Kāre hoki a ia i paku mōhio nō Te Papa Atawhai taua whenua rā. Kei a Orini Tipene-Leach tēnei pūrongo e pā ana ki ēnei take. Wikitōria, He wao nui atu i te 200 mano heketea i Te Tai Poutini, te ngahere nui rawa o tōna momo i Aotearoa. Engari ia he wāhi kāhore anō kia rangona e te Minita Take Pūngao. Well my understanding from the Minister is that his officials didn't advise him that the forest park was included and the reason they didn't was they didn't believe it was necessary to do so. Well I have been briefed in the sense that I knew precisely that there were conservation areas throughout the country. I knew their categorisations. Now in terms of was it this park or this particular area, no. It's not a good enough excuse at all. He is signing off the right for oil companies to drill in 200,000 hectares of conservation land and doesn't even know it. It's ridiculous. Kua whakaurua tēnei whenua ki te wāhi tuku tono mō Te Tai Poutini. 69 he whenua whakauka, ā, kīhai te Minita i mōhio he mea tāpaea e ia i tana pānuitanga i te rohenga hōpara nui rawa a te Kāwana i tērā wiki. We do want to see sensible development and that creates the jobs, the taxes and the royalties that we think New Zealanders care about as well as the environment. Ko tā ngā kākāriki, me tango i ngā whenua whakauka katoa. Because he is blinded by the obsession with mining and not concerned at all about New Zealanders' right and their call to protect conservation land. Hāunga ngā aukume maha mō ngā mahi hōpara hinu, korohū me te ōpapa ki tua, ki tai, ka whakaio tonu te Kāwana. Our government has been very clear about what we won't accept and what we think New Zealanders believe, but we're also clear, you know, we do want to see sensible development and that creates the jobs, the taxes and the royalties that we think New Zealanders care about as well as the environment. Kua tīmata kē ngā tukanga tono hei te otinga o te tau pānuitia mai ai te hunga ka eke. Waihoki kua tuwhera kē ngā kōharinga mō te tau hou, tērā ka kati a te marama o Pipiri. Orini Tipene Leach, Te Karere.